Máidín is tróna bín bóthra cenne drón na Gaillimhe tachta leis an trácht. Chun an trácht na cheachan sig timplan na gíorhana, casan chomaní áirithe ar chúlóire vinlach arta hir a lain agus bháilin foill. Máidín cheas léir sí thoirí a gunne na tráchta úd. Tá fatí tá daine tá mé dhearr hain ní sin náta teach at an móthir ar a maidin. Tá go leor carranna ar móthir. Agus bhhaillimid a goid se teisteachar príomhóthraid. Amad atí leis, mátí leis, se goil níos measa blin go blin. Hastan chóras níos fearr gunn chun daoine thuirtaisteach ó na tuaithe. Níos mó bosnaí chur ar fáil chóras ompréirn agus chuirch níos mó bosnaí ar fáil agus meach plán park and ride meach daoine ná na carnaí ágáil agus bosáil isteach go dtí an chathair. Sin 10,000 glúiseang sa lá trí cheampla na gíorhana ó chuig mhaithre éagsúla. Tá cóla carranna na Gaillimhe ag máú go gurí achúil Carolina ina áit ar chostas 1.2 milliún euro. Deir muintir na háite nar léas na faibe í seo. Tá sé dain séireach, contúirteach, a sé náireach a méid cartacha a há dul siad baile beag tútha go súla mionnach. Na dtíine is tócha háideanana an planáils ar fad le haig an timpplaán, is tócha ag an drás a se nám dóibh tas nua géisteach le muintir na háite, ba caidí sé bheitn sa maidin chun an trácht a dhiiscint agus na méid cartacha mar dúirt a há dul siad bóir a cho beag. Tá mé a gunna a dúna bóthar cúlacht agus trocht nuacht a bheith ann na dtíine bailm fáil tarellan agus minlach. Dúirt cóla carranna na Gaillimhe go bléthe ruúin faoin achúil ag traniú na ggóileirí de luúin, agus má ghlaachtar leis be cap planala a lura gocu sna míon ar róin. Tá siad a gíir go manam mo dé ríis. Ní sé sásta le seo ach tá siad a gíir go leabhrainn na cordóirí lob agus go mranú siad ar go thomláin difriú. Ní a bhálú sa na deacrachtaí a tarlú, teigtar gur lár na bliana seo thugann a bheith son, sla mé cóla condaí na Gaillimhe ag lura cap planala do chuúróthar na Gaillimhe. Sin ó choirín nó TG Chathair.